Azul. Anṣuf yes-wen u anṣuf yes-kent ɣer tedwilt-nwen, tadwilt n reportajet ɣef tudert neɣ tamɛict di tmurt n Leqbayel. Tadwilt Tamurt deg isallen n ddurt-agi-ni tesdukkel-awen-id azal n xemsa les reportages i d-yewwin ɣef leqdicat i d-yellan ddurt-agi iɛeddan. S lferḥ d ameqqran ara wen-id-qeddmeɣ tadwilt-agi-ni ara d-yawin ɣef tmeɣra-nni n At Yesɛed i d-yellan ilmend umulli wis 35 n tefsut Imaziɣen, akken ad d-nawi ɣef tirza i yexdem uselway n l'APW Mass Ḥusin Harun ɣer taddart n At Rgan di leɛli n Ǧerǧer, ad d-nawi diɣenni ɣef Buǧima s yiwet temlilit d uselway n tɣiwant-agi-ni. I taggara, ad d-nawi yiwen n reportage ɣef amek i ttidiren yimɣaren, ilemẓiyen imɣaren di tamiwin yemxalafen n tmurt n Leqbayel, am At Ziki, Tagemmunt Ɛezzuz, akked diɣenni deg At Yesɛed. Ad nebdut ihi s yiwen n reportage ara ɣ-yerren ar ddurt iɛeddan, anda d-yella usmekti umulli wis 35 n tefsut Imaziɣen d umulli wis 14 n tefsut taberkant di taddart n At Yesɛed. D ayen ara d-nwali di reportage-agi. Textar tiddukla Tasuta Tatrart n At Yesɛed i d-yennulfan ala sin wagguren tura, textar ass n 24 n yebrir-agi akken ad d-tessemlil imezdaɣ d yidles d umezruy, ladɣa ayen icudden ar umulli wis 35 n tefsut Imaziɣen akked umulli wis 14 n tefsut taberkant. Ilmend n waya, thegga-d yiwen n leqdic yebnan ɣef yiwen usarag i d-iqeddem Arezqi Ɛebbuṭ, yiwen umeɣnas ameḥbus n tefsut n 80. I 80-nni, nuder-d tamaziɣt, lɣaci yettwaḥebsen, lɣaci yettewten, ass-agi, la 35 n ssna après, ala nettmeslay i llakul deg uɣerbaz n ddewla n Lezzayer. Et à ce titre, bɣiɣ ad d-iniɣ yiwen n wawal i wid yettnaḍaḥen, quelle que soit la cause, mačči seulement ɣef tmaziɣt. Anda i ulac la solidarité, anda i ulac amɛiwen, ur yezmir ara ad yili. Akken d-yella diɣenni di leqdic-agi-ni, yiwet temzikkent i d-yewwin ɣef ttawilat iqdimen icudden ɣer temɛict neɣ tudert n uqbayli. Bdiɣ 1990, en 1990 i bdiɣ, jemɛeɣ-d di taddart, iɣeẓran, leɣwabi, et cetera. Anda ufiɣ lḥaǧa tṣedded ad tt-id-awiɣ. En même temps, les jeunes du village ttɛawanen-iyi diɣenni, ttawin-iyi-d. Win ara yafen lḥaǧa, ad yi-tt-in-yawi, ttruḥuɣ ɣer yixxamen iqdimen. Tudrin At Yeǧǧer neɣ merra, tteffɣeɣ, ttawiɣ-d. Win ma ṭelbeɣ lḥaǧa, ad yi-tt-id-yefk. Jamais ad d-irefuzi. Tana mebla lexlaṣ, ur ttxelliṣeɣ ara. Mi kečč i txettreḍ i lǧib-ik, neɣ xaṭi? Ur xettreɣ ara. Ur xettreɣ ara iṣurdiyen. Mi ara k-ɛerḍen akka, winnat, yimdanen ad d-tḥeḍreḍ, ad d-txedmeḍ les expositions, amek i tettḥussuḍ iman-ik? Ttḥussiɣ iman-iw am akken xedmeɣ lxir, ttḥussiɣ iman-iw tteffɣeɣ ɛla berra, nettekkes lxiq, tettili tmussni, ad nettcebbiḥ tameɣra-nni s leḥwayeǧ-agi tiqburin. Iswi n tdukli-nneɣ deg-s d tadukli n taddart, c'est l'union, d tagi d tadukli. Tis snat, ad nexdem aṭas les activités d-nhegga, ɛeddan iseggasen n tesɛinat, les années 90, anda nesɛa rebɛa les associations, rebɛa tdukliwin, asmi yeǧhed le mouvement. Iɛedda yiwen lweqt, les années 2000, yella d le vide. C'est un vide, un grand vide, ulac aucune activité. Ruḥent akk tdukliwin-nni? Tidukliwin akk ḥebsent. Wid i tent-iqeddcen, amur ameqqran ffɣen i merra, wa ɣer Fransa, wa ɣer Kanada. Iɛedda les années 2000 d le vide. Bda-d imir, tuɣal-d tdukli-agi, tella yiwet, tadukli n waddal, le sport, tella tayeḍ, i ukessar-ina diɣenni, d tadukli tadelsant, txelq-d ǧwahi n 2009 neɣ 2010. Nwala, neqqim akk akkagi s ilmeẓyen, nenna-yas acuɣer ur d-nettarra ara le mouvement-agi n zik. Nemsefham, nemlal, voilà, nxedm-d, nfici-d, Imir-nni nxelq-d tadukli-agi, imi nsemma tadukli tadelsant tasuta tatrart, c'est la nouvelle génération. Wigi d-ttenkaren akkagini, nebɣa ad sen-neṭṭef afus, ad nili yid-sen, akken ad d-yuɣal leqdic-nni n zik, ad d-yuɣal, voilà, ad d-yuɣal sser taddart n At Sɛid. Acḥal aya ulac leqdic yecban wagini. Ass-agi aql-aɣ nruḥ-d dagini s tasuta tatrart n At Sɛid. C'est une nouvelle association i d-nekker il y a juste 2 mois. Cehrayen ayagi i d-tlul. Nebɣa ad s-id-nerr zzin-is i taddart-nneɣ, ad s-id-nerr zzin-is akk i teqbaylit, akk i Iqbayliyen, akk d Imaziɣen du monde entier. Taddart n At Yesɛed tettumɣur am tudrin merra di tmurt n Leqbayel, tajmaɛt-ines tuɣal ar leqhawi, anda dduminu d yiwen n lɛeb i yessemliliyen imeqqranen d imecṭaḥ, d yiwen n lɛeb i d-yuɣalen s waṭas. Wagi lɛeb jeddi. Jeddi acḥal ay yemmut, waḥed 35 ans ay yemmut. Wagi kan yettqaḍa. Ah ouais, hein. At Yesɛed d yiwet n taddart i yettwassnen si zik-nni s yiɣriben i tesɛa s waṭas. Tettwassen diɣenni s lebni atrar neɣ moderne i d-ittalin deg wakal-is, u diɣen tettwassen s tnaṣlit-ines, imi ar tura tulawin ara d-yemlil win ara d-iɛeddin i tnaṣfa-ines, tanaṣfa anda iɛedda yiwen ubrid yettawin deg Iɛeẓẓugen, ama d tama n Buzgan, ad d-mlilem tulawin mazal-itent tteddunt s lfuḍat akked tqendyar n Leqbayel. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu. Ini-d azul. Ça va. Ɛeggeḍ mliḥ. Ad d-rnuɣ kan ad d-iniɣ belli ddurt i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ad d-nuɣal ɣer s ttfaṣil ɣef tefsirt neɣ timzikkent neɣ l'exposition i yexdem Mass Ḥmed Ceɛlal di tama-agi-nni n At Yesɛed, ad t-id-nesteqsi ɣef wamek i yettbeddad ɣer leqdic-agi-nni. Nettkemmil-it di tedwilt-agi-nneɣ. Tura ad ken-nawi s yiwen n reportage i d-yewwin ɣef tirza i yexdem uselway n l'APW, Mass Ḥusin Harun, ɣer tama n At Rgan. D ayen ad nwali ihi di tegnatin-agi, di reportage-agi. Yerza ass n larebɛa, 29 n yebrir 2015, Mass Ḥusin Harun, uselway n ugraw aɣerfan n lwilaya n Tizi Uzzu neɣ l'APW, ar At Rgan, anda d-iwala uguren ideg ttidirent sebɛa texlijin neɣ les hameaux n taddart-agi i d-izgan di tamiwin ɛlayen n Ǧerǧer i yettabaɛen taɣiwant n Bugni Geɣran. Deg umkan, asqamu n taddart d tidukla Tarwa n At Rgan rran-d lwelha uselway n l'APW Mass Ḥusin Harun d wid yettmettilen tinemhalin n lwilaya i yeddan yid-s akked yimɛawnen-ines ar waṭas n tlufa i yettrajun lemɛawna n ddewla akken ad frunt di taddart-agi-nni n At Rgan akken ad tuɣal xir n zik-nni d wass-a. Ad d-nesmekti kan, taddart n At Rgan tella d yiwet n tama ifi Iṛumyen semman-tt zone interdite deg useggas n 1957 di lgirra-nni. Iban d akken gar wazal n kter n 100 tlufa i jerden imezdaɣ akken ad d-ilint tifra-nsent ar zdat, llant tid i iɛejlen am tin icudden ar webrid ara iɛeddin ar tama n Bwira, d acu kan ilaq ad iḥaz lpark n Ǧerǧer neɣ le parc du Djurdjura. Nnan-ak c'est un problème financement. Après, par la suite, nnan-ak c'est un problème de sécurité. Par la suite, tura yennulfa-d le parc. Bon, comment justifier ? Ara nekkni kan i d le parc, neɣ partout d le parc ? Qala traverser l'autoroute, le parc de Qala, si ṭṭerf arma d ṭṭerf. Tura ma yella ara d nekkni d le parc. Ad sfehmen belli d le parc, balak ad ɣelqen ula d abrid-agi, neɣ muqlen azaɣar. Ma yella mačči d le parc, ilaq ad naf la solution parce que c'est une source tagi, ad teẓrem belli imezdaɣ n dagi, ma yeldi ubrid-agi, ça y est, yekfa lḥif fell-aneɣ. Ma yeldi ubrid-agi, la région yakk les besoins que la ville. Abrid-agi, il est plus praticable que abrid-agi yulin ar baba-agi. Ça fait, tah la vision, le comité. Asenfar wis sin d win icudden ar wennar n waddal i d-izgan deg umkan-agi i d-tettwalim, i yeṭṭalab useqqamu n taddart akken ad yuɣal d acomplexe sportif. Di tirzi-ines ɣer tama-yakini n tmurt n Leqbayel, Mass Ḥusin Harun ibedd ar kra n tlufa nniḍen, am la cantine n yiwen uɣerbaz amezwaru, akked iɣni ar yiwen uxxam udawi neɣ l'unité de soins u mazal ur tkemmel ara, ur teftiḥ ara, akked la poste i yettwaɣelqen, anda imezdaɣ ṭṭalaben akken ad tefteḥ. Nesteqsa-d Mass Ḥusin Harun ɣef tirza-agi-ines ɣer At Rgan, ad s-id-nsel. Azul fell-awen. Tamezwarut, rriɣ-d i leɛraḍa le comité de village n At Rgan akked les associations. Aṭas-agi ma ssaramen ad d-aseɣ. U nruḥ-d, nuɣal i Rrayen Udfel, c'est normal, anda kan la dagi deg udrar. Tamezwarut, ccbaḥa n At Rgan, ulac-itt anda nniḍen. Taddart tṣeggem, tewzen. Ɣas llan kra n, yeɛni, lecɣal ixuṣṣen, lumeɛna zemreɣ ad t-id-iniɣ akkagi zdat la télévision BRTV, belli At Rgan aṭas n tuddar yifen, axaṭer abrid almi dagi iṣeggem, trisiti tella, aman atan llan, ayen ixuṣṣen nusa-d i wakken ad ten-nɛawen. Wwin-d le problème, la poste, atan on s'est engagé i wakken ad sen-d-nefk iṣurdiyen s wayes ad ṣeggmen, wa nmuqel amek ad tt-llin ussan-agi kan. Wwin-d abrid i yeffɣen syagi ar At Yiran, la commune n At Bubadu. Ad nwali akken akked la commune n At Bubadu amek ad nesdukkel lǧehd-nneɣ akken ad yeffeɣ. Wwin-d abrid ay yeffɣen ar Tubiret, abrid meqqren ay traversin le parc de Djurdjura. Nenna-yas nekkni aql-aɣ ad ken-nɛawen en tant qu'APW, u nexdem-itt déjà, gimi xaṭer nura i le ministre du tourisme, nura i le parc national de Djurdjura, xaṭer abrid-agi iwulem mliḥ, il va désenclaver la région. Donc nenna-yas aql-aɣ akked-wen. On s'est engagé pour un terrain, un stade, dagi sɛan un stade. On s'est engagé i wakken ad sen-d-nefk ttawil, les moyens, akken ad sɛun un stade iṣeggmen, yesɛun le tartan, iẓerben, ad ixdem akken ilaq. Tura aql-aɣ nesɛeddi ciṭ u nejmeɛ akked-sen i wakken ad ɣ-d-seqsin ad ten-njaweb, u ad nuɣal di lehna. Mais zemreɣ ad iniɣ belli d taddart yessefraḥen, ils sont organisés, le comité de village iṣeggem. Voilà, donc les autorités locales, ama d lmir, ama d nekkni, ama neqsed i wakken ad nmuqel s tiṭ iṣeggmen ar lǧiha-agi n At Rgan. Ɛla ḥsab aseqqamu n taddart, tama-agi n At Rgan tesɛa azal n 4500 imezdaɣ. Tagemmunt d yiwet n texlijin-ines i d-izgan ɣef leɛli n 1154 lmitrat. Taddart n At Rgan tuklal ad d-ilin wa ad ɛeddin iberdan ɣur-s, akken ɣas ccbaḥa ad tawin dima idɣaɣen-is, meɛna ad d-glun diɣen s lɣella imesdurar-is. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu. Tura ad ken-nerr s yiwen n reportage ɣer tɣiwant n Bujima, akken teẓram i d-yexdem yiwet rreḥba n wedlis ussan iɛeddan. Nemlal-d d uselway n tɣiwant, nesteqsa-t ɣef wamek i tteddunt tlufa di tɣiwant-agi-ni, d ayen ad nwalit di reportage-agi. Yessuli ass n ssebt-agi iɛeddan leqdic n rreḥba n wedlis neɣ d Salon du Livre n Bujima i tezrigt-ines tis snat i idumen tlata wussan. D ayen i d-yerran lwelha ar tɣiwant-agi-ni i d-izgan ɣef leqrib n 21 ikilumitren ɣef temdint n Tizi Uzzu. Ilmend n rreḥba-agi, nemlal-d u nesteqsa-d aselway n tɣiwant, Mass Smaɛil Buxerrub, nesteqsa-t ɣef wamek i teddunt kra n tlufa di tɣiwant-ines. Ad s-id-nsel. Malheureusement, aql-aɣ dans un système centralisé. Un système centralisé, les décisions anta di Lezzayer, idrimen atna di la capitale, umbeɛd di les régions, neɣ di les collectivités locales, ntmeḥḥin. C'est-à-dire, nous faisons face au problème, la complexité du développement, ifassen-nneɣ d ilmawen. Tfehmeḍ-iyi-d amek? Et malheureusement, au lieu d'avancer, ccɣel nettuɣal ar deffir. C'est vrai, iseggasen-agi ineggura, avec l'embellie financière, yuɣal tiɣiwanin ttaken-aɣ-d cwiya n wedrim kter n zik. Lumeɛna, ils ont compliqué la gestion. Simmal ttcompliquin. Nekkini ɛeddaɣ yakan dagi 90, 92 di tɣiwant. Lliɣ ussan-nni mi lliɣ dagi, zemreɣ ad k-d-iniɣ ussan-nni i teshel la gestion, ama en 2015. C'est paradoxal. Nella nesɛa un code communal fessus, yuɣal ssaẓayen-t. Ils ont compliqué, rnan-d si tesɛan, ma tebɣa, la représentativité au niveau des assemblées communales. Zik, taɛawent n Bujima, par exemple, tesɛa tesɛa les élus. Tura tewweḍ ɣer 15. Déjà tesɛa les élus, yewɛer ad msefhamen. Teẓriḍ amek nga. 15, c'est encore pire. Et qqaren-as les chrétiens, moins on est, mieux on sait. Mer d lebɣi ad ssemceṭḥen le nombre d'élus, nutni ad zeggren. Zemreɣ ad k-d-iniɣ akka tura, akken ẓriɣ, di la wilaya Tizi Uzzu kan, waḥed 10 tɣiwanin bloquint complètement. Tiyaḍ ttpartajint. Dagi ɣur-neɣ, jusqu'à présent, on arrive quand même à nous entendre, à nous entendre, c'est bon, c'est une majorité délibérée. Contre dépenses-agi, uqbel ad d-taɣeḍ ṭṭabla, ad truḥeḍ ɣer monsieur le contrôleur financier, s-tiniḍ voilà, ad xedmeɣ un engagement, ad d-aɣeɣ ṭṭabla. Akini uma d-aɣeḍ ṭṭabla-agi, tuɣal ccɣel yuɣal c'est un tuteur. Et puis, ur tezmireḍ ara, tesɛiḍ aucun pouvoir fell-as. Nekkni dagi, ad s-délibérer, wa tceggɛeḍ la délibération i lwali, ad irju, ad iwali ma telha, ma tzad, ma tenqes, dagi kini, ɛawed-as akka, dagi kini, i wakken ad k-tt-id-yaɣ, ur tezmireḍ ara ad s-t-exécuter si elle n'est pas approuvée par la wilaya. Twalaḍ amek, ils nous ont compliqué la gestion. Yuɣal lhar nekreh ussan-a, i d-nniɣ tidet. D'habitude, l'enveloppe PCD tettmuddu ddula, mois de juin, juillet, kfuɣ-tent. Kfuɣ-tent. Tura akkagi, le programme n 2014, akka tura aql-aɣ mois d'avril 2015, ur ɛad i t-réaliser. C'est pas normal. Mačči nekk i yuɣal, Bujima, l'avenir-is, c'est un environnement. Yetteddu akken tetteddu tmurt. Ur zmireɣ ad k-d-iniɣ nekk Bujima ad tt-rreɣ d tajeǧǧigt, ma d agla l'environnement, nesɛa des problèmes sérieux. Ama d ayen yeɛnan l'environnement, ama d ayen yeɛnan l'aménagement des villages, l'urbanisation. D acu kan, nekkini ttamneɣ s yiwet, donc nexdem lmeǧhud-nneɣ, nexdem tazmert-nneɣ. Yeqqar-as Mulud Mɛemmri, nxeddem akken nufa, mačči akken nebɣa. Donc, ayen i nezmer ad nexdem, sûr ad t-nexdem. Ayen ur nezmir ara, ayen ur nexdim ara, alamma ur nezmir ara. Voilà, d ayen kan i zemreɣ ad k-d-iniɣ. L'avenir n Bujima icudd l'avenir n tmurt. Ad d-nernu kan ad d-nini, taɣiwant n Bujima d yiwet n tɣiwant anda tadamsa-ines tcudd ar uṛebbi n lmal, lmal ameqqran, ar uzemmur, ar ttjara, akk diɣenni d yeɣriben, am aṭas n tɣiwanin nniḍen n tmurt n Leqbayel. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu. Tura ad ken-nawi s yiwen n reportage ɣer tudert n yemɣaren di tmurt n Leqbayel, ladɣa wid i d-yeffɣen lantrit, xas ur wwiḍen d imɣaren, amek i sɛeddayen tudert-nsen, amek i ttɛicen di tmurt n Leqbayel. D ayen ad nwali di reportage-agi i d-newwi ilmend n wass aɣelnaw n umɣar neɣ la journée nationale de la personne âgée i d-yellan ass n 27 yebrir. D ayen ad nwali takwit di reportage-agi. 27 yebrir n mkul seggas d ass aɣelnaw n umɣar neɣ la personne âgée. Am iseggasen nniḍen uqbel aya, iɛedda am aḍu di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer, imi drus n wid i t-issnen, u diɣenni drus n wid i t-id-ismektayen. Ilmend n waya nḥawec-awen-id kra n tegnatin anda d-nufa amek i ttidiren yimɣaren. Ad nebdu di Tagmunt Ɛezzuz, i lqahwa i d-izgan i tlemmast n taddart. Acḥal i ṭurnin i tetturareḍ akka deg wass? Ça dépend, akken llan les clients, ça dépend. Acu i tettafeḍ i dduminu imi ara tettelɛabeḍ akkagi? Ça, c'est les mauvaises idées. Wallah, c'est une occupation. Acḥal ayagi i tḥefḍeḍ dduminu? Waqila waḥed 50 sna ayagi. Ini d antriti akken qqaren, tesɛiḍ la retraite? Nɛam, sɛiɣ la retraite. Tin n dagi neɣ tin n Fransa? Sɛiɣ tin n dagi, tin n Fransa. Ẓebbaḍ angoissé di berra, tɣudd tesɛiḍ dduminu, ma d-teffeɣ terbaɛt imɣaren am igad-agi. Anwa yesseḍsayen mliḥ akkit amɣar yesɛan akka la popularité dagi ɣur-wen? Amek i s-qqaren? Amɣar isem-is Muḥ Rabeḥ Braɛik. D wakini waqila. Waki d le deuxième choix. Keččini, d acu i tettafeḍ i dduminu imi ara tleɛbeḍ akka? Keččini ma iruḥ ɣer lexyal, plaisir-inu, ma yaba akka ddiminu. Teffɣeḍ akka ar dakini ɣer lqahwa? Ad naf tarbaɛt akkagi, ad neg ṛebɛa, ad neg ddiminu. Waqila d anezzeh kan i tettnezziheḍ dduminu, neɣ amek? Ur yi-d-iṣaḥ ara umkan. Ayen qwan les concurrents, neɣ? Llan les concurrents mliḥ mliḥ. Nekk aql-i ttaseɣ am uccen si tiɣilt, ad d-iɣli umkan. Tḥemmlem dduminu dakini, acuɣer? Wwiɣ-tt, ruḥeɣ ar ufuṭugraf, wesfeɣ-tt-id akkagi, dduminu. Wwiɣ-tt s afuṭugraf, wesfeɣ-d yis. Ḥemmleɣ Meṛba Tɣemmar. Meṛba Tɣemmar ḥemmleɣ-tt. Ma teɣleq dduminu, amek ara txedmeḍ? Attan a baba tiyita. Dinna i tt-nṭerrayeɣ. Ah, ma teɣleq da netta yiwet, ma nekk ay ɣelqen. Ahan, ça va, ma nehna ad tt-ɣelqen. Ad nettruḥ ar lqahwi, on fait l'oisiveté quotidienne. Ça va, mi ara tleɛbem akka dduminu, ayen l'ambiance. Siwa dduminu. Neqqar aǧernan, on suit l'actualité politique nationale, internationale, l'actualité sportive. Di lqahwa kan d-nettɣimi, yeɛni, cigi, ad s-ibarek Rebbi, tesɛiḍ ad tleɛbeḍ, ur tesɛiḍ ara ad tleɛbeḍ, tfehmeḍ, les populaires, ḥemmlen-aɣ, kulci s-imyeɛben dagi. Deg At Yesɛed diɣenni, imɣaren inetritiyen tturaren dduminu s teḍsa d nnecraḥa akken ara t-id-nwali. Tifki ula ḥedd wagi ula ḥedd da. Ah oui, hein. Nti ccaf n dduminu. Ah, nti ccaf n dduminu. Wagi d jeddi. Jeddi acḥal ay yemmut, waḥed 35 ans ay yemmut. Wagi kan yettqaḍa. Ah oui, hein. Ṭubi, imi tqubleɣ wihi. Wallah. Acḥal n ipartiyen i tleɛbeḍ deg wass? Aṭas. Setta, sebɛa. Wagi d aɣrum-ik. Ah oui. D kečč i irebbḥen daymen, neɣ amek? Ça dépend. Wallah. Ulac. Acu ara ddumneɣ, teɣleq, acu ara ddumneɣ? Ur tečča ara, aɣrum-nni yečča. Ay, yečča aɣrum. Wagi, wagi akk d aɣrum, d aneggaru, wagi t-yesɛa di ddiminu. Wagi d aneggaru. Nekkini ttɛiceɣ i Lezzayer. Mi d-ruḥeɣ, kkateɣ s rebɛa les parties, xemsa. Kul ass rebɛa wagi. Ini-yi-d kan, imi ara tleɛbem dduminu-yakini, d acu i wen-id-tettawi? On passe, on passe le temps, c'est une distraction. Wallah. D ayagi kan. Ur nleɛɛeb ara f iṣurdiyen. D lweqt i ɣ-isɛeddayen. Wallah. D lweqt i ɣ-isɛeddayen. Ad d Wa d ccix-inna, yewwi-as ad yelɛeb. Dduminu lweqt. Wallah. Mačči d lweqt i yesɛeddayen. D lweqt i ɣ-isɛeddayen. Xaṭi, smaɛddak, nekkini d axeddam. Deg at ziki, nufa-d tarbaɛt-agi i d-tettwalim seddaw uqacuc deg Ifri Bulli, iwumi qqaren wiyaḍ diɣenni afus n Faḍma neɣ la main de Faṭma, anda i d-yettbin s mbibɛid ccbiha n wudem n yizem amecṭuḥ. Ad nwali amek i ttidiren deg umkan-agi. Terrem-d tajmaɛt ar dakini, neɣ amek akka? Dayen, ma ulac lehna d lqahwi. Ah, y a pas mieux que la nature. Oui, hein. Ah, oui. Tettafem iman-nwen bien dakini, hein? Bien sûr. Ama d-ḍeḥ smaɛil, ḥan ibekkan-nni dagi, oui. Wallah. Deg unebdu, très bien dakini, d ṛṛeḥma. Même ccetwa dagi, nesɛa les moyens tura. Nesɛa tadarit, nesɛa kullec. Kunwi d les retraités akk i t-yesɛednun, i d-icebba Rebbi, ha? Ha? Kečč mazal? Kečč atan tebɣiḍ ad taliḍ d asawen. Nekki mazal. Ha? Arma 65 ans. Wallah. Wallah. Privé txedmeḍ? Xaṭi, en Europe. En Europe. J'ai passé 30 ans. S l'euro ara S l'euro. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu. Tura ad nuɣal kan ɣer tedyant-nni i d-yeḍran deg ubaraj n Taksebt, ddurt-agi iɛeddan, anda iɣallen usellek neɣ les agents de la protection civile ssawḍen ssufɣen-d ilemẓiyen-nni i yeɣlin ar daxel ubaraj-agi-ni. Ilmend n waya, tella-d yiwet tejmilt di temdint n Tizi Wezzu. Ad nwali tagwit di tewriqt-agi-ni i d-nhegga beddemma. Tuɣal-asen tejmilt ass lǧemɛa mbeɛd lmeɣreb di temdint n Tizi Wezzu i tlata ilemẓiyen-nni i iɣerqen neɣ i yečča ugelmim ameqqran n Taksebt neɣ ubaraj Taksebt ddurt-agi iɛeddan. Aṭas n wid i d-iḥeḍren tajmilt-agi i d-yellan zdat n uxxam aqdim n tɣiwant n Tizi Wezzu, gar-asen iselwayen n tɣiwanin n Tizi Wezzu akked At Zmenzer, tiwaculin ilemẓiyen-agi i yewwḍen leɛfu Rebbi, akked imeddukal-nsen, ladɣa wid i iqeddcen i tiddukla iwumi qqaren la PALEJ. Deg wawal i d-wwin, am uselway n tɣiwant n At Zmenzer, am win n tɣiwant n Tizi Wezzu, rran tajmilt i yiɣallen n usellek neɣ la protection civile, ugren-d tiɣri akken ddewla ad sen-tfek ttawilat i ilaqen akken ad ttqabalen tidyanin am tin yewwin ass lǧemɛa Sufyan, Nasim akked Tewfiq. Di tejmilt-agi, beggnen-d diɣen wid i d-iwwin awal leqdicat imxalafen ideg d-ttikin d yimeddukal-nsen di tiddukla la PALEJ. D ayen i d-ibeggen diɣen ttṣawer n yiwen usaru i d-sɛeddan deg umkan. Ad d-nesmekti kan, mbeɛd rebɛa wussan n leqdic, ssawḍen iɣallen n usellek neɣ les agents de la protection civile neɣ les pompiers akken ad d-ssalin takeṛṛust d lǧettat n Sufyan, Nasim akked Tewfiq, ad ten-irḥem Rebbi. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu. Uqbel kan ad nemfaraq, bɣiɣ ad ken-id-smektiɣ belli acennay ameqqran Ɛli Ɛemran atan ad yexdem yiwet temlilit n ccna di l'Alhambra ass n 10 magu ɣef 4 tmeddit. Wid izedɣen di Fransa zemren ad rzun, u ilaq ad rzun s waṭas akken ad ḥeḍren timlilit-agi-ni i d-yettarran ul i ccna n Leqbayel. Tadwilt Tamurt deg isallen tewweḍ-d ar taggara-ines. Ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ ddurt i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.